Genesis penod 15 ac adnodau 1 i 6. Wedi'r pethau hyn daeth gair yr arglwydd at Abram mewn gweledigaeth a dweud, na gofna Abram, my fi yw dy darian, bydd dy wobor yn fawr iawn. Ond dywedodd Abram o arglwydd yw beth aroddi i mi oherwydd rwy'n para'n ddi blant, ac etifedd fy nhi yw Eliazar o Ddamascus. Dywedodd Abram hefyd, edrych, nid wyt wedi rhoi epil i mi, a chaethwas o'm ti yw fe tifedd. Yna daeth gair yr arglwydd at o a dweud, nid hwn fydd dy tifedd, oedd gnawd y hun y daw dy tifedd. Aeth ag ef allan a dywedodd edrych tua'r nefoedd, a rifar ser osgelli. Yna dywedodd wrtho, felly y bydd dy ddisgynyddion. Credodd Abram yn yr arglwydd, a chyfrifodd yn dau hyn yn gyfiawnder iddo. Wel, dyma un o penodau mwyaf pwysig, nid yn unig yn hanes Abram, ac nid yn unig yn llyfr Genesis, ond un o'r penodau mwyaf pwysig yn yr holl Feibl. Mae'r Testament Newydd yn cyfeirio at y benod hon mwy nag unwaith. Fe ddarllenes i chi epistol Paul at y Galatiaid, a fyna mae Paul yn cyfeirio ac yn dyfynnu o'r benod hon. Ac yn y benod honno, mae Paul yn dweud fod Duw wedi pregethu'r efengyl wrth Abram. Galatiaid 3, adnod 8. A mae hwnna'n syniad hynod a hyfryd yn Duw. Fod Duw wedi pregethu'r efengyl wrth Abram. Mae'n hyfryd i fi i feddwl fod Abram wedi clywed yr efengyl yn cael ei bregethu. A ni'n dueddol i feddwl yn dyn ni'n fod yr efengyl yn rhywbeth sydd yn gysylltiedig â'r Testament Newydd. Ond fan hyn, neu mae Paul yn dweud wrthyn ni, yn y fan hyn, fod Duw wedi pregethu'r efengyl wrth Abram. Yr un efengyl, i ni'n credu, chi'n gweld, ag Abram, os y'n ni'n Gristnogion. Yr un efengyl glywodd a glywodd y bobl ar ddydd y Pentecost. Yr un efengyl a glywodd Williams Pant y Celyn, pan ath trwy fynwent Talgarth a gwrando ar Hywel Harris yn pregethu. Yr un efengyl ac oedd Billy Graham yn pregethu. Pan oedd yn pregethu. Yr un efengyl sydd, fe bregethodd Duw yr efengyl wrth Abram. Yna'r peth arall sydd yn rhyfeddol am yr ymadrodd yma. Fod Duw wedi pregethu yr efengyl wrth Abram. Ydych chi fraint, yna fe, i glywed Duw yn pregethu wrthych chi, yr efengyl. Wel, yn ymuniad i y bore yma yw i bregethu'r efengyl wrthych chi. Dyna mraint i y bore yma. I bregethu yr efengyl i chi. A wy'n gobeithio wrth i fi wneud hynny, a bydd Duw hefyd
yn pregethu'r efengil wrth i chi. Tri pheth, tri cwestiwn sydd gen i bore yma. Gobeithio'n syml. Tri cwestiwn syml am yr efengil. Ac mwyn helpu ni, tri gair felly i grisialu yr cwestiynau a syniadau a'r atebion hyn. Y peth cyntaf, pen cyntaf, cyflwr. Cyflwr. Beth oedd cyflwr Abram pan ddaeth Duw a phregethu'r efengil wrtho? Dyma'r cwestiwn, i bwy y mae'r efengil? I bwy y mae'r efengil? Mae Duw yn pregethu'r efengil wrth Abram. Wel, beth oedd cyflwr Abram fan hyn? Siwt stad oedd arno fe? Beth oedd ei condition yma? Wel, yr ateb yw hyn. Yr oedd e'n ofnus. Yr oedd ofn arno fe. Pam wy'n dweud hwnna? Wel, wedi'r pethau hyn adnod un, daeth gair yr arglwydd at Abram mewn gweledigaeth a dweud, nac ofna, Abram. Nawr, os mae Duw yn dweud wrtho fe, nac ofna, mae'n dweud oherwydd roedd e'n ofni. Hwn yn amlwg yn dydy. A dyma oedd ei gyflwr felly. Roedd e'n ofni ar y pryd. Nawr, allwn ni ofyn pam? Wel, falle yr oedd e'n ofni oherwydd beth oedd e newydd fynd trwy. Mae'r adnod yn dechrau, benod yn dechrau, wedi'r pethau hyn. Wel, pa bethau? Wel, y tro diwetha buon ni'n edrych. Chi'n cofio? Falle chi di anghofio. O'r tro diwetha, oedd e ffindon ni Abram yn ymladd. Chi'n cofio mynd ar ôl i nai lot, ac yn dal i fyny gydag e, ac yn ymladd yn erbyn y brenin mawr na Cedor Leomar ar y pryd. A falle fod Abram erbyn hyn yn dechrau ofni. Wel, ydy brenin mawr yma mynd i ddod ar fy ôl i. Gyda'i fyddai ni. Ofn dial. Falle roedd Abram jyst wedi blino. Wedi blino'n lan ar ôl y digwyddiadau yna. Cerdded yr holl gannoedd o ffiltiroedd yna. Falle roedd e'n isel i ysbryd. Ac i ni'n gwybod fod ei amgylchiadau yn sicr yn ei boeni. Mae e'n mynd yn hen, Abram. A mae e'n dweud wrth Dduw yn adnod 2, o arglwydd Dduw, beth arodd i mi oherwydd rwy'n para'n ddiblant, roedd Dduw wedi addo plant iddo fe. Roedd amser yn mynd ymlaen, roedd yn mynd yn hen. Doedd dim argol o blant yn dod. Mae'n ofni oherwydd yr amgylchiadau. Ffrindiau, i bwy y mae'r efengil y bore yma? Wel, i bobl sydd yn ofni. I bobl sydd lawr. I bobl sydd angen cysur. I bobl sydd yn bryderus. I bobl sydd yn anobeithiol. I bobl sydd ar ben i tenyn, wedi dod i ben i tenyn. I bobl sydd yn amau. Dyna i bwy mae Duw yn pregethu i efengil Nawr, mae'n mynd i gymhwyso hwnna mewn 3 chyfeiriad. Y cyntaf, i Gristnogion. I Gristnogion sydd yn gwrando ar y neges yma.
Cristnogion sydd yn ofni y bore yma. Falle i chi'n ofni oherwydd amgylchiadau. Mae amgylchiadau'n anodd. Chi ddim cweit yn siŵr beth sydd yn mynd ymlaen. Neu falle i chi'n ofni y bore yma oherwydd eich cyflwr. Oherwydd eich cyflwr ysbrydol efallai. Fel Abram, i chi'n gredadyn. Ni'n gwybod oedd Abram yn gredadyn, oedd e'n credu bell cyn hyn. Oedd Duw wedi galw y blynyddoedd ynghynt, ac oedd e wedi credu. Ond fan hyn mae'n ofni. Ni wedi gweld bod Abram yn ddyn dewr. Ni wedi gweld bod e'n ddyn dawnus, resourceful. Ond fan hyn mae'n ofni. Mae Duw yn dod at y fe, a mae'n dweud, nac ofna. Mae rhywun wedi cyfri fod yr ymadrodd yna, nac ofna, yn Saesneg, diwrnod bwy afraid, bod e'n troi lan 365 o weithiau yn y Beibl. Dydw i ddim wedi checio hynny fy hun. Ond na bywedodd y dyn yn 365 o weithiau, mae Duw yn dweud, nac ofna. Mae Iesu'n dweud ei lot yn dweud, nac ofna. A fe wedodd y person hyn, 365, mae hwnna'n un ar gyfer pob dydd o'r flwyddyn. Ac mae hynny'n addas yn dydy, achos mae'n teimlo fel bob dydd o'r flwyddyn. Bob dydd o'r flwyddyn mae yna rhywbeth sydd yn ein ofni ni. Mae rhywbeth yn codi sydd yn cael ni lawr. Mae Duw yn dweud, nac ofna. Mae yna efengyl i ti. Mae yna newyddion da. A dyna sydd eisiau arna ni, fel Cristnogion. Pan i ni yn ofni, mae Duw yn pregethu'r efengyl. Yr efengyl sydd yn mynd i eich helpu a'ch cysuro. Ond, i ail berson o ran y cymhwyso, byddwn ni am gymhwyso hyn i rywun sydd ddim yn Gristion. Nawr, falle fydde rywun sydd ddim yn Gristion yn gwrando ac yn dweud, wel, dydw i ddim yn ofni dim byd. Dydw i ddim yn poeni. A mae'n typical o'ch chi Gristnogion, dyma pam i chi yn Gristnogion, achos i chi'n wan. Ac i chi moyn rhyw crutch, ni wedi clywed hynny yn dydyn ni. Does dim angen mewn gwirionedd, jyst achos bod chi'n wan. Wy'n iawn. Wy'n gallu ymdopi. I can cope. Wel, beth byddwn ni am ddweud wrth berson sydd yn ymateb fel yna yw hyn. Fe ddylech chi ofni. Ond mae hwnna'n beth od i ddweud yn dweud wrth person. Fe ddylech chi ofni. Ond na beth mae Duw yn dweud wrth rhywun sydd yn hyderus yn o'i hun ac yn dweud yn eitha balch, dwi ddim yn ofni. Wel, fe ddylech chi. Pam i chi'n dweud? Wel, lle fydd o'n dri pheth yn rwydd iawn pam dylen ni ofni os ni ddim yn Gristnogion y bore yma. Yn gyntaf, dylech chi ofni'ch calon. Achos di chi ddim yn gwybod beth all eich calon wneud. Mae'r Beibl yn dweud bod y galon yn fwy drwg ei thwyll na dim byd. A drwg diwbaeth. Dylech chi ofni'ch calon, ffrindiau, achos chi ddim yn gwybod beth ydych chi'n neud. Ail beth dylen ni ofni os dydyn ni ddim yn Gristnogion. Dylen ni ofni marw. Dier bydde bobl yn dweud. Ofni marw. Beth sydd i ofni am farwolaeth? Dyna diwedd. Dyna diwedd hi. The end. Dim byd ar ôl hynny. Wel, nid yn ôl y Beibl. Mae'r Beibl yn dweud canes gysodwyd i ddynion farw unwaith. Ac wedi hynny, mae yna rhywbeth ar ôl hynny. Mae yna rhywbeth ar ôl marwolaeth i bawb. Ac os i ni ddim yn Gristnogion, fe ddylen ni ofni hynny.
Ac fe ddylen ni ofni yn drydydd, Duw ei hun. Ofni Duw? Ie, ofni Duw. Ond dewch ar y dyfyniad yma. Ac na gofnwch, rhag yr ai a laddant y corff, ac ni allant ladd yr enaid. Aeth yr yn hydrach ofnwch, ar hwnna ddichon ddistrywio enaid a chorff yn uffern. Pwy wedodd hynny? Wel, Iesu Grist. Mab Duw ddwedodd hynny. Y dyle bobl ofni Duw oherwydd nid yn unig mae'n gallu lladd eich corff, ond mae'n gallu distrywio'ch enaid yn uffern. Ac yn drydydd byddwn ni am gymhwyso, ffrindiau, i rhywun sydd ddim yn Gristion, ond sydd yn gwybod bod nhw ddim yn Gristion, neu yn amau bod nhw ddim yn Gristion o leia, ac yn ofni. A fi'n gobeithio, yn fwy na dim, fod rhywun yn y categori yna'n gwrando bore yma. Rhywun sydd yn gwybod bod nhw ddim yn Gristion, a maen nhw'n ofni am y peth. Achos fe alla i ddweud, eich angen mawr chi y bore yma yw'r Efengyl. A bod Duw yn pregethu yr Efengyl i chi. A bod chi'n credu yr Efengyl yna. A mae'n alwain i at yr ail ben. Yn dydy, cyflwr, credu. Credu'r ail pwysig i ni y bore yma. A'r cwestiwn yw hyn. Siwt i ni'n ymateb i'r Efengyl? Beth mae Duw moyn i ni wneud gyda'r Efengyl? Siwt mae bendithion yr Efengyl yn dod i ni? Sut i ni'n dod mas o'r ofon yma? Na'r anobaith, na'r amhaion, na'r aiogrwydd yma sydd gyda ni? Sut mae'n dod i ni? Wel, mae'n glir eto, fel mae wedi bod trwy yr hanes yma am Abram, mae rhaid credu. Adnod 6. Credodd Abram yr arglwydd. Credodd. No, beth mae Duw yn galw arno ni i gredu? Beth oedd Abram wedi credu? Mae'n iawn i ni sôn am credu a ffydd, ond beth i ni fod i gredu? Wel, dau beth, neu dwy ochr o'r un peth sydd, a mae e fan hyn, yn yr adnodau dan sylw. Yn gyntaf, mae Duw yn galw arno ni i gredu yr athrawiaeth. Beth yw'n meddwl? Wel, mae Duw yn rhoi fel datganiadau i Abram. Mae Duw yn dweud ffeithiau wrth Abram. Mae Duw yn dweud rhywbeth wrth Abram. Mae e'n datguddio rhywbeth. Mae'n egluro rhywbeth wrth Abram. Rhywbeth oedd e ddim yn gwybod o'r blaen. Enghraifft, mae e'n datguddio amdano ei hun yn dweud. Mae e'n dweud, na gofn Abram, mae fi yw dy darian. Ath wobor, mawr iawn. Mae Duw yn dweud hynny wrtho fe. Fi yw dy darian, shield, a fi'n mynd i fod yn wobor i ti. Nawr, dyna'r datganiad, dyna'r datguddiad, dyna'r athrawiaeth. Fe gredodd Abram hynny. Fe dderbyniodd hynny fel gwir, fel y gwirionedd. Mae Duw yn dweud, fi'n credu e.
Wedyn, fe ddywedodd Duw, fe ddatguddiodd Duw am y dyfodol wrth Abram. Oedd Abram yn poeni bod dim disgynyddion yn mynd i ddod iddo fe. Ac oedd yn meddwl bod i was Eliazar yn mynd i gael yr etifeddiaeth. A mae Duw yn dweud fe na, dim Eliazar, ti. Rwy ti mynd i gael wrth gnawd y hun dysgynydd. Mae epil yn mynd i ddod oddi wrth ti, a wedyn mae'n cymryd e mas i'r awyr yn y nos, ac yn dangos y ser ac yn dweud wrtho fe, cyfradd ser os ti'n gallu, fel na, mae dy ddisgynyddion yn mynd i fod. Rydw i'n mynd i wneud hyn, Abram. Dyma beth yw'r plan, dyma'r cynllun. Rydw i'n mynd i wneud, dyna'r athrawiaeth. Fe gredodd Abram. Fe gredodd yr athrawiaeth a roddodd Duw iddo fe. A mae Duw y bore yma, ffrindiau, yn wneud yr un peth i ni. Mae'n galw arno ni, os ych chi moyn bendithion yr Efengyl, os ych chi moyn cael eich cadw, mae'n rhoi athrawiaeth i chi. Ac i chi fod i gredu yr athrawiaeth yna. Pa athrawiaeth? Wel, yr athrawiaeth amdano fe ei hun. Y ffeithiau amdano fe ei hun. Fel gydag Abram. I fod yn darian. I fod yn noddfa. I fod yn waredwr. Ydych chi'n credu hynny y bore yma? Ydych chi'n gallu credu hynny y bore yma? Ydych chi'n gallu derbyn hynny? Fod Duw yn gallu fod yn noddfa, yn darian i chi. Yr athrawiaeth am yr hyn mae wedi gwneud. Mynd i wneud i Abram, wedi gwneud i ni. Beth mae Duw wedi gwneud? Wel, mae wedi danfon i fab, i'r byd. Iesu Grist. Fe ddath yn fabi. Y methlem. Mae Duw yn galw arno chi i gredu hynny. Fe ath e'r groes gan farw. Fe atgyfododd ar y trydydd dydd. Athrawiaeth, ffaith. Mae'n ffaith. Fe gyfododd ar y trydydd dydd. Ydych chi'n credu hynny? Mae Duw yn galw arno chi i gredu hynny. Mae'n mynd i ddod nôl rhyw ddydd. Ydych chi'n credu'r athrawiaeth yna? Ydych chi'n derbyn hynny? Chi'n cofio un tro roedd yna ddyn mewn trwbl mawr. Oedd e'n poeni cymaint, fe estynodd y gleddyf mwyn i ladd ei hun. Ond yn ffodus iddo her, oedd Paul yna, a fe wedodd Paul wrtho fe, paid â lladd ei hun. Ac roedd y dyn yna, dan gymaint o grynod wedi galw ar Paul, a wedi dweud wrtho fe, beth a wnaf fel y byddwyf gadwedig. A fe wedodd Paul wrtho fe fel hyn, cred yn yr arglwydd Iesu Grist. A chadwedig, fyddi, mae rhaid bod Paul wedi esbonio rhywbeth fwy am beth oedd hynny'n golygu. Faint oedd y dyn yn gwybod am Iesu Grist. Oedd eisiau dweud y ffeithiau am Iesu Grist wrtho fe. Wel, clyw mae Iesu Grist yn ddyn, a fi fyw yn Palestina rhai blynyddoedd yn ôl. A fe yw'r Mesoea, fe yw gobaith y byd, a fi farw. Fe yw unig gobaith i'r byd yma. Na, wyt ti'n credu hynny? Ond wedyn ni yn ail, i chi'n gweld, nid jyst galw ar Abram i gredu'r athrawiaeth nath Duw, ond i gredu'r arglwydd. A mae'n bwysig, ffrindiau. Dim jyst i ni'n credu'r athrawiaeth, ond i ni'n credu'r person. Rydyn ni'n credu'r arglwydd. Brindewch eto ar adnod 6. Credodd Abram yr arglwydd. Yn yr arglwydd. Dim jyst credu'r ffeithiau oedd Duw yn rhoi iddo fe, ond fe gredodd yn yr arglwydd. Chi'n gweld y gwahaniaeth? Chi'n gallu credu ffeithiau, ond
Dwi ddim yn ei lot o werth i chi, ond credu yr arglwydd. A mae gair yn golygu pwyso. Dyna'r syniad sydd yn y gwreiddiol, i sefydlogi hunan trwy bwyso. Right? Chi'n teimlo tyfa bach yn shaky, a chi'n dal mlaen i rhywbeth, fel bod chi ddim yn cwmpo. Dyna'r syniad tu ôl i'r gair yma, credu. Pwyso ar rhywbeth, to lean on something, fel hyn. Pwyso arna. A fe bwysodd Abraham dim jyst yn y ffeithiau, ond yn yr un oedd yn rhoi y ffeithiau yn yr arglwydd. A dyna pam mynd ni'n canu yn dyn ni. Pwysaf arnat arglwydd Iesu. Pwyso arna ti. Nawr dyna beth yw credu yn dyfe. I ni'n pwyso ar Iesu Grist. Dim byd arall yn gallu sefydlogi ni. Mae'n rhaid i ni bwyso arno fe. Felly dyma'r ddwy elfen yn credu. Credu'r ffeithiau, ond pwyso yn y person. Ydych chi'n credu'r ffeithiau y bore yma, ffrindiau? Ac ydych chi'n pwyso yn yr arglwydd? Ac yn drydydd ac yn olaf ac yn fwyaf pwysig, cyflwr, credu, cyfrif. Cyfrif. Dyma'r gair mwyaf pwysig i ni y bore yma. Cyfrif. A'r cwestiwn yw hyn, beth yw'r Efengyl? Ni wedi gweld i bwy, ni wedi gweld ffordd i ni'n ymateb, ond y cwestiwn mwyaf pwysig yw beth yw'r Efengyl? Beth yw yr Efengyl yma sydd yn mynd i'n helpu ni? Ac eto ar adnod 6. Mae adnod 6 mor bwysig. Credodd Abraham yn yr arglwydd a chyfrifodd yn dau hyn yn gyfiawnder iddo. Dydwch hwn ar eich coff. Dyma un o'r adnodau sy'n cael ei dyfynnu, fel o'n i'n dweud, yn y Testament Newydd. Mae'r adnod yn dweud wrthyn ni beth nath Abraham. A mae'r adnod yn dweud wrthyn ni beth nath Duw. Beth nath Abraham? Credu. Beth nath Duw? Cyfrif iddo i Abraham yn gyfiawnder. He counted to him as righteousness. I gyfrif cyfiawnder i chi. A ffrindiau, dyma galon yr Efengyl. Dyma'r newyddion da. Does dim byd mwy i chi y bore yma. Does dim byd mwy sydd eisiau arna chi. Dyma drysor yr Efengyl. Fod Duw yn cyfrif cyfiawnder i chi. Righteousness is that state of acceptance by God which comes from perfect obedience to the law. Gwrandewch ar hwnna eto. Righteousness, cyfiawnder, is that state of acceptance by God which comes from perfect obedience to the law of God. Perfect obedience to the law of God. Gai ofyn i chi ffrindiau y bore yma. Ydych chi'n berffaith? Ydych chi'n berffaith? Ydych chi wedi cadw yn berffaith? Obedience to the law. I fyddod i'r gyfraith. Os na, dych chi ddim yn gallu mynd i'r nefoedd. Dych chi ddim yn gyfiawn. Yr unig pobl sydd yn gallu mynd mewn i'r nefoedd yw bobl sydd yn 100% cyfiawn. Ac i chi'n dweud, wel, does neb de. Ie, na fe, chi wedi deall. Does neb yn gallu mynd mewn i'r nefoedd. Neb, heblaw am y rhai sydd yn 100% cyfiawn. A does dim un o'n i wedi. Ffrindiau,
eisiau gwneud hyn mor glir a phosib. Ewn ni ddim mewn i'r nefoedd. Oni bai fod cyfiawnder gyda ni. A does dim cyfiawnder gyda chi na fi. A mae'n rhaid i ni wrth gyfiawnder arall. Mae'n rhaid i ni wrth gyfiawnder dieithr. Roedd yr hen Bywritaniaid yn Saesneg yn siarad am an alien righteousness. Alien righteousness. Chi'n gwybod beth yw alien i chi? Mae'r plant yn gwybod beth yw alien. I ni'n mynd adre, a ni'n agor y drws, a ni'n mynd i'r stafell fyw, a mae yna ddyn bach gwyrdd yn eistedd yna. A mae yna 3 llygad gyda fe, a mae pethau'n sticio lan fan hyn, ac i ni'n dweud, mae yna alien yn eistedd yma. Alien? Beth yw alien? Dyn dieithr. Mae wedi dod o tu fas. He's come from the outside. Dim i ni yw e. Dim yn perthyn i ni. We need an alien righteousness, medd y Puritaniaid. Mae'n rhaid i ni gael e o tu fas, o rywun arall. Mae'n rhaid i rywun arall roi e i ni. Mae'n rhaid i rywun gyfrif e i ni. Dyma'r efengyl. Ni wedi gweld ffrindiau ni. Doedd Abraham ddim yn berffaith. Roedd Abraham wedi methu. Ni wedi gweld hynny. A fe welwn ni eto. Does dim hawl gyda fe fynd i'r nefoedd. Mae yn y nefoedd. Pam mae yn y nefoedd? Medd yr efengyl, medd Duw wrtho fe, wy'n mynd i gyfrif cyfiawnder i ti. Ti'n mynd i gael alien righteousness. Ti'n mynd i gael un sydd ddim yn eiddo i ti. Mae wedi dod o'r tu fas. Pwy yw'r un sydd yn dod o'r tu fas? Iesu Grist. Fe ddath e. A ennill cyfiawnder i ni. Fe ddath e a byw cant y cant. A mae'n rhoi e ni. Mae Duw yn cyfrif i gyfiawnder e i ni. Dyma'r efengyl. Waw, does dim byd fel yna yn y byd. Does dim byd fel yna mewn clyfyddau eraill. Beth, mi'n gallu mynd i'r nefoedd oherwydd Iesu Grist yn rhoi e i fi? Na fe. Ond dydy hynny ddim yn deg, meddrai bobl. Sut mae Duw yn gallu wneud hynny? Achos rydw i'n ddrwg. A dyma'r ochr arall, yr efengyl, sydd ddim fan hyn, ond sydd yn y Testament Newydd. Fe aeth Iesu Grist, a'r holl bethau horrible yna fi wedi wneud. A marw drostyn nhw. Fel bod e'n gallu cyfiawnder i fi. Mae Abraham yn y nefoedd, oherwydd fod Duw yn cyfrif, dim i gyfiawnder e, ond cyfiawnder un arall iddo fe. Mae Paul yn y nefoedd. Nid achos bod Paul yn gyfiawn, ond oherwydd fod Paul hefyd wedi cael y cyfiawnder yma wedi gyfrif iddo fe. Oedd Luther, Martin Luther, fe ddath e i sylwi hyn. Mae e'n y nefoedd, dim achos bod Luther yn dda, ond achos bod Duw wedi cyfiawnder iddo fe. Bydda i yn y nefoedd rhyw ddydd. Nid achos beth wedi wneud, ond oherwydd mae Duw yn cyfiawnder arall, dieithr, alien i fi. A mae'n hapus gyda hynny, Duw. Ffrindiau, y bore yma, beth ni ddod i ben. Beth yw'r efengyl? Cyfiawnder arall yn cael ei gyfrif i chi. Ydych chi wedi credu? Ydy hynny'n wir amdano ni y bore yma? Neu ydyn ni dal fel cymaint o bobl a meddwl mae rhaid i ni wneud rhywbeth. Mae rhaid i ni wneud rhywbeth. Cyfiawnder i. Bratiau bydra. Nid oes arnaf gywilydd o efengyl Duw. O ble gyd gallu Duw yw hi. Yr iachawdwriaeth i bob un sydd yn credu. Amen.